Adihita salhu na kadamang do dainang nanulunga di bagasa Tuhata Yesus Kristus tapasada roha do pikrata laho tumangin hatan ni Tuhan di bagasan partikianon martangya kita. Dami ni debatana sumurung sian salhu na roha imana mangramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Dihita salu na kadamang do dainak hatani debata nasartu hita dia pala partikeno dienek mai sen buku sada Musa bid 20 sada mamuka mai sen ayat 37 ro dia 42 odo hata ni tuhata dengan ma hata i dirohani raja Firaun do dirohani akkana posona sudina. Jadi nina raja Firaun mamadok akan aposonai tung taga memajupang hita jelma songon ibana nani ingana ni todi ni debata dungi di raja Firaun ma tu si Joseph dung di pabotohon debata tuho sudinai dang adong jelma nau patas maroha jalan nau pistar syakok sahat tuho mabagasu gurdokmu masadok bangsoki holan habang saharajo nima hasurung aku syakko akup nini na raja Firaun madok si Joseph ida ma nungahu pasah tuho sadok tano misirod dungi dupak raja Firaun ma titinna sian tanganna jala disolukon tu tangan ni si Joseph dilehon dohot surta nabotar bahin abikna dohot sape-sapena dibahin dohot horuk korung sere turukungna ido yanggo sahana huria ni Tuhan nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus toto dang adong Jon mamanagam songod dia nabuy masa marsogot di bagasan parngulon na. Songon ededo parngulon ni Jolmaon didokdo songon sorda ni padati. Namora bodo marpogos na pogos bodo mamora na marsitaunon bodo marolopolop alay songon nido akan na marolopolop bodo tujuluan ni Arion gabi marsitaw suang nido turpu jamita na sa hita dia pala partikyano takasdo hita salu na kadamang do dainang maboto parnguluon ni si Joseph anak ni si Yakob tarbuang do ibana tutano Midian tuhalak Midian jala tarbuang musenang ibana tu Raja Firaun na pasti ragam hasusaan ragam akasitaunon na masa di bagasan parngulun alay na pasti musenang tugu jala say di parhatutu si Joseph do padonganion pangurupion jala pamasun-masun ni debata na masa di bagasan akanguluna dihita kadamang do daina di bagasan terpu jamita na satu hita dia pala partikyano adorang so terpu jamitaon marnipido raja Firaun di bagasan ni pinai di bereng ibana do pitulobbu na mo do pitulobbu na kurus jala na marnipido musa na ibana di bereng ibana do pitu butir eme natung mase porhis alay las dibereng ibana do musenang pitu butir eme nalapu mo pola do dipapungu raja Firaun sudena akan malo sudena akan pista na adong digonggoman ni ibana jala sa dilului raja Firaun do do arti lapatan nini pinasatu ibana alay nanggosada dan adong nama boto alay sahalak na poso ni raja Firaun takasma didok adong do halak na di bagasan penjara na margor si Joseph
na huaso ni debata madongan ibana. Na boy pabotohon lapata dinipi ni si Raja Firaun. Dijo si Raja Firaun do si Joseph Romanopot ibana. Jela dung pajupang Raja Firaun do si Joseph. Di patota di patorang si Joseph do lapata dinipi ni si Raja Firaun. Lasma rohani si Raja Firaun. Taruli. Alesya dia do pangatusioni di boto si Joseph. Dan sian guguna alai sian debata nama dongani jala manganapati jala nama ngaramoti ibana. Dihita kedamang dok dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dung di paturang si Joseph pangatusion manang lapata dinipi ni Raja Firaun taruli do Raja Firaun las itu tu rohana jala di patari daun Raja Firaun do las ni rohanai marhiti-hiti na di pabakit na si Joseph gabe si partogi di harajaun ni si Raja Firaun ima di Mesir mula tajah damang dainang di hatan ituan na satu hita dia pala partikyanon dia na patulu pulupituhon di dokdo di si dengan mahatai di rohani Raja Firaun do ni rohania kana posona sudena. Semuanya bisa menerima apa yang dijelaskan oleh Yusuf. Tetapi kenapa bisa mereka menerima semuanya itu? Karena roh Tuhan bekerja bagi Yusuf dan roh Tuhan juga bekerja bagi para pendengar. Jala memang masa dosa ngona di bagasan parnipioni. Molota payut musenang uduk ni turpu jami tahun masa do haliup potir di tano Mesir jala dakolang di tano Mesir di luar na asing pe alai dung diangkat si Joseph gabe partogi manggonggomi Mesir gabe malua do tano Mesir sian haturaparo. Inilah pekerjaan yang begitu luar biasa yang dilakukan oleh Tuhan melalui Yusuf yang terbuang. Nah, al ini damang dainang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahadonan yang raju mata. Sian hatan itu na satu hita dia pala partikiano. Hobarto jana satu hita. Tod di mangalehon ragam pangutusion. Di ragam na parhataan. Na parjolos sahali sian hatan ni Tuhanon neng takas tabereng tod dini debata na mangula marhite-hite si Joseph. Ale tod dini debata ibu mangula marhite-hite ma si Joseph ala na si Joseph porsia si tutui matu debata. Maka ketika kita juga demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Ketika kita molohita porsia situtu imatu debata ikom mangula do todini debata di bagasana kangoluta. Tidak hanya Yusuf yang diurapi oleh Allah. Hita pia manginang. Alana epistel tao jamita taon dung habobongot tod di parbadia. Maka setiap orang yang percaya kepada Yesus Kristus diurapi oleh Tuhan dengan rohnya, dengan Roh Kudus. Maka orang-orang yang diurapi oleh Roh Kudus ada pengertian yang begitu luar biasa yang terjadi di dalam kehidupan. Tod dini debatai gabe mangula. Paboton akan nadenggan, paboton akan nauli, paboton akan naneng masa di bagasan akan pargoluon. Dung mangulai matod dini debata dihadirin ni si Joseph. Di paboton debata doa naneng masa. Nah kita pe amang inang ido. Ikut tapaluas do todi ni debata di bagasan Yesus Kristus nata jalo marhite-hite todi parbadia. Ikut imam mangaraja roha do pikirata. Ikut imam madongani hita. Ikut imam mangaramoti hita. Jala ikut todi parbadia ma. Nata pangasahon lau madalani aka ari-arita siganupari. Napa dua damang dainang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Jami taon nentakas pa torak kotwita ganuk marsadasada.
molotod di debata nang mangula, maka semuanya bisa diubahkan. Dari seorang budak bisa menjadi penguasa. Maka ketika Roh Kudus bekerja di dalam hidup kita, tiada yang mustahil. Semuanya bisa Tuhan ubahkan. Dari orang-orang yang menderita, dari orang-orang yang pengecut, dari orang-orang yang tertindas, menjadi orang-orang yang pemenang, menjadi para penguasa. Amang inang nanolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tarajumi mata kas, tapaluas matodi perbadiai, mga raja roh do pikiran da todi ni debatay madongani hita. Asa ngoluton di pauba debata gabi akka hinauli hinadenggan natajahlo di bagasa ngolut taganuk marsada-sada. Napatuluh jalan aparpudi sahali damang dainang. Jaturpu jami taon nang takas rajumat di bagasan parngulota. Dung di patorang si Joseph taringot tunipin Raja Firaun. Marhite-hite todi ni debatan na mangula di bagasan ngoluna. Maka Raja Firaun memberikan sesuatu pekerjaan yang begitu luar biasa. Di bagasan ayat 5 tuluplus dungi didok Raja Firaun matu si Joseph. Dung di paboto debata tuho sudenai dang adong jolma nau patas maroha jalan nau pistar siako. Sahat tuho mabagasu gurdok mu masadok bangsoki holan habangsa harajonima hasurung aku siako. Maka orang-orang yang diurapi dengan roh Tuhan, jolma nau songgup akato di parbadia di bagasan parngolonna ikut gabi haposan. Yusuf ketika roh Tuhan bekerja di dalam kehidupannya, dia menjadi orang yang dipercayai. Maka kita juga harus demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Iko gabi haposan ni saluk mahita. Iko gabi haposan niat kahumaliang mahita. Jadi iko gabi haposan di tonga-tonga niat kaparngulu mahita ganuk marsada-sada. Amen martangya kita. Moliate mahu pasar ruang nami tuho debata nami debata Jehovah. Disude dengan dibasam asini roham na totong madongani ngulu nami satu bagasan tikyon. Taruli hami Tuhan marhiti hitiatam. Ajari hami asa patudun ha porsion nami madalani akaryari nami jalatod dimi matuhan. Na totong mangurupi hami mamulus akaragam ni hasus saat di bagasan ngulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangyang kami tuhong. Amen. Oras madihita kadamang do dainang Tuhan totong mamasu-masu hita.